Nah, setelah kita mengetahui dan mungkin kita merasakan flu dan batuk itu, nah mungkin cara terakhirnya itu kan kita menjaga, kan ada dua mungkin ya. Kalau pertama bisa juga menjaga nih, atau yang kedua ketika udah kita terjadi flu ataupun batuk, bagaimana nih cara penanganannya nih? Nah, penanganan banyak. Dalam konteks pembicaraan kita sore hari ini, kita ingin coba bagaimana coba mengatasi atau meringankan flu dan batuk dengan pengobatan ala sujok. Iya. Pengobatan ini sebetulnya cukup mudah dan bisa dilakukan oleh siapapun, ya, baik anak kecil maupun orang tua, dan bisa dilakukan secara mandiri maupun kita bisa mentreatment orang lain. Itu yang kita coba adalah dengan metode sujok. Iya. Boleh Pak, kita langsung aja ya. Nah, ini gimana nih? Mungkin ada titiknya di mana, caranya seperti apa? Mungkin ya. Boleh Pak, langsung kita diskusi. Kalau kita bicara tentang ininya dulu deh. Batuk ya, flu-nya dulu. Flu-nya biasanya awalnya disertai bersin-bersin ya. Kalau bersin-bersin biasanya terganggu tuh daerah-daerah hidung ya. Hidung ya, betul. Bersin, hidung dan tenggorokan. Dari sisi sujok kita bisa lakukan ya. Kita coba sujok ini mengenal yang disebut korespondensi ya, korespondensi dasar ya, yang standar. Ya, di mana telapak tangan itu merupakan koresponden dari tubuh kita. Kalau kita bicara tentang flu dan batuk, berarti area yang akan kita coba treatment adalah area-area yang pada saat itu kita rasakan atau kita alami. Misalnya bersin. Bersin ini, daerah hidung ini bisa kita tekan-tekan ya, dengan probe ya. Kalau di sujok istilahnya ini probe. Probe ya, ini betul. Bisa probe, kita tekan di mana area hidung ini ada ya di sini misalnya ya. Bisa kelihatan ya, di sini bisa kelihatan mungkin? Iya, jelas kelihatan ya. Coba Pak di ke depan Pak, ke depan Pak. Ya, bisa? Nah, gitu betul. Bisa ya. Nah, area ini kita stimulasi nih, area ini kita stimulasi sampai timbul rasa nyeri. Kita stimulasi sampai timbul rasa nyeri. Terus bagaimana kita bisa memastikan bahwa treatment itu bisa kita akhiri, yaitu adanya rasa hangat di area yang kita tekan ya. Hangat, atau kalau kita lihat juga timbul warna merah, daerah sini merah. Nah, itu agak memerah ya gitu. Ungu agak ya. Kemerahan ya. Agak kemerahan aja ya. Agak kemerahan. Setelah kemerahan kita diamkan, kita tunggu reaksinya seperti apa. Untuk bersin-bersihnya, hidung tersumbat, berair, kita coba tekan-tekan seperti itu. Ya. Kalau hidung tersumbat dan berair terus tiba-tiba juga telinganya nggak nyaman. Telinga biasanya flu itu menimbulkan gangguan-gangguan pada daerah telinga juga, telinga jadi nggak nyaman. Nah, daerah telinga ini di sisi hidung ini namanya titik-titik yang berkaitan dengan telinga. Itu bisa kita tekan. Sama seperti awal kita menekan hidung sampai timbul rasa hangat dan kemerah-merahan. Telinganya telinga apa? Tergantung telinganya terganggu. Misalnya telinga kiri ya kita tekan telinga kirinya, telinga kanan kita tekan telinga kanannya sampai timbul warna merah dan rasa hangat di area tersebut. Nah, salah satunya dengan probe. Seperti itu. Kalau sakit tenggorokan, berarti area-area dekat trakea ini bisa kita lakukan tekanan atau gerakan-gerakan seperti ini sampai timbul rasa hangat atau warnanya berubah menjadi warna merah. Seperti itu kira-kira. Jadi kalau tekanannya itu berapa lama, yang penting sampai terasa hangat aja ya? Tekanannya nggak usah terlalu kencang ya. Tekannya sedang aja, tapi jangan sampai menimbulkan rasa nyeri ya. Pokoknya yang penting kita tekan aja dengan tekanan sedang sampai timbul rasa hangat. Biasanya 1-2 menit itu sudah timbul rasa hangat. Dan area di sekitar situ sudah timbul kemerahan, menunjukkan bahwa perbaikan sedang terjadi atau sudah terjadi. Seperti itu. Ini itu probe ya. Probe ya. Ini biasanya kita lakukan untuk kasus-kasus misalnya batuknya batuk kering seperti itu ya. Batuk kering bisa kita lakukan dengan probe seperti ini. Atau
Misalnya kita punya biji-bijian Oh, ya. Salah satunya Beckwith ya. Beckwith atau ini apa namanya? Black pepper. Black pepper juga bisa. Merica ya? Ya, merica hitam, lada hitam, oh, iya, lada hitam. Ya, betul, lada hitam, nah, betul. Ya, kalau lada hitam kayaknya ada nih. Nah, itu untuk apa namanya melonggarkan apa namanya hidung yang tersumbat, bisa kita tempelkan black pepper atau mungkin biji apel juga bisa tuh, bagus tuh ya. Kita tempel, bisa biji apel ya. Biji apel. Atau mungkin misalnya batuknya kita timbul batuk kering ya, di belakang ini batuk kering. Kalau kita ada batuk kering di ini nih, di apa namanya daerah pangkal kuku, ini bisa kita tempel ya. Kita tempel potongan bawang putih kecil aja, potongan bawang putih kita gunting ya. Kita kecilkan gitu pakai pisau atau gunting gitu. Kita tempel di sini nih, terus kita plester. Ya, itu untuk gejala-gejala batuk kering itu bisa juga kita pakai. Seperti itu. Kalau batuknya kering, batuk kering itu biasanya batuk yang belum menjadi apa, lendirnya belum terjadi ya. Tapi sering apa namanya repetisinya sering. Nah, itu bisa kita lakukan salah satunya dengan bawang putih kecil, kita potek kecil terus kita tempel di sini di belakang pangkal kuku, ibu jari ya. Terus kita plester. Nah, seperti itu tuh juga membantu untuk meringankan apa namanya batuk-batuk yang membandel, biasanya batuk kering.